faatalofa atu ma faatalofa atu. Faafetai i le Atua ua aulia mai lenei taeao fou i lona alofa ma lona agalelei. Talofa Tavai. Ia, Malo le tatou polokalame. Malo soifua manuia lau Afioga Afemata, faamalo foi faafetai ua maua lou soifua manuia lenei taeao. Ia lea ua faaauau ai le tatou polokalame le ogatotonu o lenei foi vaiaso. Sa tatou talanoa i le vaiaso na tea atu nei lau Afioga Afemata, o le vaitaimi pisi lenei i le toe gasolo mai o tatou aufaigaluega faavaitaimi foi lea. Ia, manaia nai tuualalo foi ma nai vaega sa e saunoa i ai. A o le isi vaega na ou maua, o le isi mea manaia i le nofoaga lea o lo o faamautu ai le tele o le aufaigaluega faavaitaimi foi lele, pei lava ou te iloa o le tausaga muamua lenei ua fai ai ni a latou activities foi lele e mafuta ai latou ia, e pei la o ni taaloga foi lele, ia e aafia uma ai lava e le gata i Samoa, o isi foi atu motu o le Pasefika. Po o le a lou silafia i lea tulaga faamolemole? Ia, faafetai lava Tavai, pei ona e saunoa o lea ua amata foi ona gasolosolo mai a tatou le tatou atunuu mo galuega faavaitaimi. Ua lata foi le taimi o le seleselega o fua o faatoaga i faatoaga eseese i Niu Sila nei. Ia, ma e ua silafia uma ia faafitauli ia ma tulaga faapena o lo o maua lava le avanoa e toe faamanatu ai ma faatalatalanoa i e o le a malaga mai, ina ia tautuana ia tulaga o taiala ma faiga faavae, ia aemaise lava le tausiga o le nofo lelei ma le nofo filemu, e le gata i le va lava o latou ia le aufaigaluega ma e malaga mai, ia le va foi ma le aufaifaatoaga ma e o lo o pulea faatoaga, ia tautua va nonofo ma le va tapuia ina ia maua pea le nofo filemu ma le fealoaloai ma le tulaga faapena pei ona masani ai si o tatou atunuu. Ae peitai la lenei tausaga, ia sa amata ai se mafutaga e ala i taaloga mo alo ma fanau, ia aemaise foi e le gata i Samoa a o le Pasefika. Ia o se fuafuaga lelei tele lea mo le maua ai pea le mafutaga ma le mafai ona nonofo lelei ma le nofo fealofani. Sa faia la le mafutaga tau taaloga aemaise lava le taitoafitu ia mai lea faatoaga ma lea faatoaga. Ia maua ai le mafutaga i taimi o feagai ai ma galuega. Ia o se fuafuaga lelei tele lea, atili ai le nofo lelei aua o le isi lea faafitauli, ia o le tupu mai o ni feeseeseaiga i le va foi lea o atumotu eseese lea e i ai a latou tagata galulue faavaitaimi. Ia, a oo lava i taimi ia ua au Samoa ia, au Fiti, au Vanuatu ma tulaga faapena. Ae ua aoga la le faamoemoe lea ma le tulaga ia e maua ai le mafutaga ma maua ai le fealofani ma le nofo filemu i le va ma isi atumotu o le Pasefika o lo o omai a latou tagata galulue faavaitaimi. A o se tulaga lelei tele lea, ma ou te talitonu o le a faaauau ai tausaga uma ia pe la faalua foi le tausaga ma tulaga faapena o le a fai lava ma fai mafutaga faapenei. A o le tausaga nei na amata ai ona o tulaga ia maua pea le nofo lelei ma le nofo filemu i va fealoaloai i le au galulue faavaitaimi mai lea atunuu ma lea atunuu o le Pasefika. Manaia tele lea fuafuaga ua oo i ai. E i ai le isi vaega manaia na e saunoa i le vaiaso na tea atu nei faamolemole lau Afioga Femanta, o lea ua tatou i ai i le vaitaimi pisi o le a malaga le atunuu i Samoa foi lele. O latou foi lele e i ai nai o latou solitulafono ua afaina ai o latou suafa foi lea. A o lea e fia malaga, e mafai ona toe faamanino po o maua pea se avanoa e mafai ona malaga ai latou ia faamolemole. Ia, faafetai lava, faafetai lava Tavai i lenei vaitau le fetuleni mai o si o tatou atunuu o le tapenaga o tusifolau ma tulaga faapena ina ia faigofie ia ma tapena ai le malaga i le faaiuga o le tausaga. Ia, peitai la lea ua e saunoa i nai nisi foi o uso ma tuafafine ua uma ona tuli o latou faasalaga i le falepuipui ma le faasalaga feagai ai ma latou solitulafono. Ia, e lelei lava le vave tapena i le pe afai e i ai se faamoemoe e fia malaga ai i Samoa. Aua e le faapea o le a tumau pea le saisaitia ma tulaga faapena, o la ua uma ona tuli le faasalaga. Ae tatau lava ona uia pea auala i le malaga atu i Samoa, aua o latou uma ia, ia o lo o faamauina foi e Samoa ia e tusa ai ma latou solitulafono. Ia, ma tulaga na ala ai ona i ai a latou faasalaga. A o le tulaga masani lava la, o le ui mai i le matou ofisa ave ai le talosaga i Samoa mo le faatanaga foi lea e alu atu ai e asiasi pe alu atu foi i tuatuagia po o ni asiasiga o le Kerisimasi ma le tausaga fou, ia ona tapena lelei ai lea o lau faigamalaga. Ae leaga lou alu e totogi muamua lou pasese, e alu atu i le malae vaalele faaletonu, leai se pemita e faataga ai ona e alu i Samoa, ia ona saisaitia ai lea ma maumau le tigaina i tulaga tau pasese. Ae oo mai i le ofisa, tatou feiloai, ia ma faatalatalanoa le mataupu ma ave ai le talosaga i Samoa i le ofisa o le Palemia ma le va i fafo, ia mo le faatanaga o lou malaga atu i Samoa. Ae lelei lava le tapena mamao Tavai. Ae leaga le fia alu i le vaiaso fou ae faatoa oo atu nei, ia e fai si e tauaga lava le taimi e ave ai le talosaga i Samoa mo le faatanaga e malaga atu ai i si o tatou atunuu. Malo faafetai. A o ta talanoa i le vaega lea o le ta faamanatu pei ona ave pea i le atunuu i lea vaiaso ma lea vaiaso, e taugofie atu ia le faiga o lau tusi folau pe a fai i le taimi e tatau ona fai ai ma lava le taimi e tapena ai, ae a faafuasei loa ona manao le tusi folau, ia ona e malie lea, o le a sili atu le taugata o le tau e fai le tusi folau i le tulaga lea. Ia, aua e lelei foi le faamanino o le atunuu i lenei vaitaimi. O lea la Tavai o lo o fai pea ma faamanatu i ta polokalame ina ia fai ma e silasila i lou tusi folau, ia aemaise lava so o se taimi e tupu mai ai le faalavelave e tatau ai ona e malaga i Samoa, ia a o lelei le e le i expire lou tusi folau. Aua afai ae oso faafuasei mai, ia a tilotilo atu, ia ua expire lou tusi folau, ia e taugata le tau e fai ai. Ae afai e tapena lelei lou tusi folau, ia ma silasila i ai, afai ua expire, ia ona tapena lea i oo atu i le taimi o le faamoemoe a ua maea ona tapena lou tusi folau. Ona e fai o le tusi folau lava ia le tau masani e $240 Niu Sila. Ae a oo loa ina e sau faafuasei ma tulaga faapena, ia ua sii i luga le tau o le tusi folau. Afai foi o le tusi folau ua le iloa ae le i expire, e te atili la ona e tigaina le tusi folau lena. Aemaise ai ua iti galuega e tatau ona e faia, o lou alu e lipoti lou tusi folau pe a le iloa e le Ofisa o Leoleo. Ona aumai ai lea o le faamaoniga e le Ofisa o Leoleo, ia ona faatoa tapena ai lea o lou tusi folau Tavai. Tusi folau le iloa lea ae le i expire. E lelei lou oo mai i le ofisa e tapena le tulaga lena, leaga e tapa pe ua e alu e lipoti i le Ofisa o Leoleo lou tusi folau o le iloa. Ia, a tapena mamao lava, ia e leai e tulaga e faapena e maua ai le faamama-avega i le tau o le tusi folau. Sao lelei. E le fesili lea fesili mai faamolemole, masalo po o se tagata e malaga mai Australia po o Amerika, o lea na sau e tafao mai nei i Niu Sila, ae te i ua maua mai se tala i Samoa e fia alo i Samoa. A na o lona tusi folau Australia ma le tusi folau Amerika lea e i ai foi lele, o le fesili e mafai ona i ai se auala e alu ai i Samoa, leaga e leai sona tusi folau Samoa foi lele po o se tusi folau Niu Sila faamolemole. Ia, e mafai lava ona malaga i lou tusi folau la e i ai. Tusi folau Australia po o le tusi folau sa Amerika. Ia, na oo mai lea i le ofisa e fai sana exemption stamp. O le exemption stamp. Ia, pe afai o oe o se citizen Samoa, dual citizen. O e mo'i o nei te faaaogaina le tusi folau Australia po o le tusi folau Amerika. A la e mafai ona faamaonia o oe o le tusi folau o le citizen Samoa. Ia, e iloagofie lava lena tulaga i le vaai atu o le tusi folau o le fai ma le mea na fanau ai. Ia, e faigofie lava lea ona maua lana lana exemption stamp e malaga ai i Samoa. O lona uiga, e tusa po o le tusi folau Australia, tusi folau Amerika, tusi folau New Zealand, e mafai lava ona fai lana exemption stamp pe a mafai ona ona prove ia lana piitaga i citizen Samoa, po o ona matua, ia, po o ia foi na fanau i Samoa. Manaia. Malo, malo faafetai tele mo le lea foi taeao fou, mo le taliina o le fesili foi me faafetai. Mo tatou ia le faafesili i le tulaga lea, ia o lena o le tali lena mo outou. Lea la uma ona avatu lea o le telefoni a le afioga i le Konsula ma lona ofisa, ia valaau ane ai ona tele foi lea o nai vaega faamalamalama mo tatou. Na pau lava le mea e tau atu i lenei taimi, e le fai fua le exemption stamp. E i ai foi lona totogi. Ia. Lelei, o le a tafa ai o lo o maua le tele ia o tatou oloa o lo o aumai i Samoa, o fua faaeleeleaga a le atunuu e faamoemoe mo tatou i Niu Sila, Ausetalia, Amerika i le faatauina ina ia toe foi le tupe aua le tamaoaiga foi o le atunuu. A Ioe, ioe tauai pei o le ta manatu, o le ta mataupu tauave lava lea i le ta polokalame, e fagufagu atu pea ma tatalo atu i le tatou atunuu, ia, ia tautuana ia le oloa e auina mai i si o tatou atunuu i Samoa, aemaise lava fua o faaeleeleaga i tulaga tau faatoaga. Ia, o lea lava e faamanatu atu ma o le talo a tatou lea ua sau e leai ma se ua masalosalo. Ua matua mapo lelei le talo. Ia, ae vave foi le taulia e faafetai ai i si o tatou atunuu. Ia, o la e taumafai le Malo ina ia mafai lava ona consistent foi lele le supply ina ia aua ai ne i motu ma tulaga faapena. O le ala foi lea o le faatu o le tatou Export Authority i Samoa, ina ia mautinoa e mafai ona sustain le aumaiga o le talo ma oloa o fua o faaeleeleaga i inei i atunuu e mamao. Ia, o le tatalo lena, ia, a e silasila atu i le talo Fiti ma le talo Samoa, ia ave lau faamuamua i le talo Samoa. Aemaise foi o isi oloa, oloa taulima, mea taulima, ia, ma nisi o fua o faaeleeleaga o lo o aumaia mai Samoa. Ae o le lagona fiafia ma le lagona faafetai lena i si o tatou atunuu e tusa ai ma lo latou amanaiaina, aemaise o le ave o le faamuamua i oloa o si o tatou atunuu. Maua ai pea le fesoasoani mo le aufaifaatoaga, ia aemaise foi le tamaoaiga o si o tatou atunuu. Tauai. Malo, faafetai tele lava lau Afioga Afemata mo le atunuu ma le faafofoga mai. O le telefoni e mafai te maua e te maua i le Afioga i le Konesula ma lona ofisa, 303 1012, 303 1012, a e valaau mai i fafo atu o Aukilani 09, o le code number na Aukilani 303 1012. Lau Afioga Afemata, faamalo faafetai tele mo le polokalame i lenei taeao, manuia ia lenei aso. Ia, manuia foi, faafetai tele Tavai i lenei avanoa i masina uma, faaavanoa mai ai ia le tatou polokalame aua le feagai ai ma tofi ma tiute aemaise o le faasilisiliina o auaunaga foi o le tatou ofisa i Niu nei. Manuia tele le feagai ai ma galuega ma tiute ma faiva, ia aemaise foi le faafogafoga tapuai mai o si o tatou atunuu. Manuia lenei aso Tavai. Faafetai lava, manuia foi lenei aso. Le Afioga i le Konsula o le Malo Tutoatasi o Samoa, Afioga Afemata Lemalu Poleselue Faapoa Lemalu.